His name is Edward Snowden. Edward Snowden. Edward Snowden is. Edward Snowden, we found. Bundan yaklaşık 10 yıl önce dünya basınının ne konuştuğunu hatırlıyor musunuz? Edward Snowden isimli biri çıkmış ve ABD'nin dönemin Almanya Başbakanı Merkel'i dinlediğini söylemişti. Hatta bu dinleme delillendirilmiş, kanıtlandırılmış. Buna rağmen ABD durumu asla kabul etmemişti. Snowden'ın başına gelenleri farklı GZT içeriklerinde zaten konuşmuştuk. Ancak bugün aradan 10 yılda geçse benzeri skandalların yaşandığı gerçeğini bir kez daha hatırlatacak bir içerikle karşınızdayız. Size Predator skandalını anlatacağım. Bu öyle bir skandal ki Yunanistan başta olmak üzere neredeyse tüm Avrupa'yı baştan sona ele geçirdi. İstihbarat başkanları istifa etti. Başbakanlar çok zor duruma düştü. Kısacası ortalık fena halde karıştı. Ben ise burada 7 başlıkta size bu skandalı detaylıca anlatmak istiyorum. Sabırsızım, hemen başlayalım. Skandallar nasıl ortaya çıktı? 2022'nin yaz ayları Yunanistan için diğer ülkelerden daha sıcak geçti. Ancak bunun nedeni meteorolojik bir olay değil. Bunu bu şekilde açıklayamayız. Ülkeyi ısıtan, hatta nefes alınamaz hale getiren şey Yunan gazeteci Kukakis'e ait telefonun incelenmesiyle ortaya çıkan bir yazılımdı. Evet, Predator casus yazılımından bahsediyoruz. Yalnızca Kukakis değil, birkaç farklı muhalif gazetecinin de Predator ile dinlendiği ortaya çıktıktan sonra her şey yeterince kötüye gitmişken daha da güçlü bir gelişme yaşandı. Muhalif lider Nikos Androulakis de söz konusu yazılımın kurbanları arasındaydı. Yani Yunanistan muhalif olan hemen herkesi dinliyor ve farklı teknik ve yöntemlerle kayıtlar alıyordu. Gelişmeler ayyuka çıktığında Avrupa'da pek çok ülkede Predator ve Pegasus casus yazılımlarının üst düzey isimleri hedef aldığı sonucu da ortaya çıkmış oldu. Hemen her gün yeni bir ifşa ortaya çıkıyor ve bunlar belirginleştikçe skandalların ana odağı da yavaş yavaş belli oluyordu. Sonunda Interlexa isimli bir şirketin bu konuda başı çektiği sonucu herkes tarafından kabul edildi. Ancak asıl sorun bu da değildi. Yani işleri Interlexa yapıyordu ama ana aktör tartışmasız bir biçimde Yunan istihbaratıydı. Sonrasında iş Yunanistan özelinde iyiden iyiye karıştı. 2020-2022 arası Yunan Genelkurmay Başkanı, bakanlar, kabine üyeleri ve muhalif liderler başta olmak üzere aralarında savcı ve gazetecinin de olduğu onlarca kişinin telefonuna sızıldığı tespit edildi. Bu süreçte Yunan medyası ve Avrupa Parlamentosu skandalların üzerine gitti ve yeni bulgular da ortaya konuldu. 2021'e gelindiğinde tüm casus yazılım skandallarını soruşturmak için Avrupa Parlamentosu bünyesinde PEGA isminde bir komite kuruldu. Europol işbirliği ile çalışmalara başlayan komite hazırladığı raporlarla Yunanistan merkezli bu dinleme skandallarını bütün dünyaya duyurdu. Predator tam olarak ne? Predator için yapabileceğimiz öncelikli tanım gelişmiş bir siber casus olması. Ayrıca dünyanın en güçlü casus yazılımlarından biri olduğu da kesin. Değeri yaklaşık 20 milyon euro. Yani bireysel kullanıma çok açık bir yapısı yok. Bu yüzden içeriğin başından beri devletleri, istihbarat teşkilatlarını ve devlet yöneticilerini sayıyoruz. Predator'ın sızmakta zorlandığı bir cihaz bulmak zor. Her cihaza sızabildiği gibi sızdığı cihazları tamamen ele geçiren ve kontrol altına alan bir yeteneğe de sahip. Her türden veriyi toplayıp güvenli biçimde operatöre iletebiliyor. Anlık olarak ses, çağrı, mesaj gibi verileri derleyebiliyor. Hatta cihaz kameralarını istediği an açıp oradan da görüntü temini sağlayabiliyor. Predator, Pegasus'tan farklı özelliklere sahip. Predator cihaza zero click değil, one click dediğimiz bir yöntemle sızıyor. Yani hedef alınan kişi ya da kurumun cihazda mutlaka bir hareketlilik içinde olması gerekiyor. Ajan olarak adlandırılan yazılımla sızılan 400 farklı iOS ve Android cihaz eş zamanlı olarak izlenebiliyor. Ayrıca Predator'ı satın alan devletin ilgili istihbarat servisine kapsamlı eğitim veriliyor ve 7/24 destek sunuluyor. Evet, tıpkı filmlerdeki gibi. Predator nasıl yeteneklere sahip? Öncelikle Predator'a bir siber silah sistemi desek abartmış olmayız. Hatta oldukça spesifik bir silah sisteminden bahsediyoruz. Son derece spesifik bir silah sistemi. Teknik özellikleri sıradan bir casus yazılımın ötesinde olduğunu net olarak gösteriyor. Bunu teknik dokümandan da okuyabiliyoruz. Pegasus ile bu yüzden benzer yönleri de var. Hatta Pegasus ile Predator'ın Avrupa'da rekabet içinde olduğu söylenir. Yeteneklerine bakıldığında Predator en güçlü ve güvenli olarak bilinen sistemlere enfekte olabiliyor. Ancak burada çeşitli taktiksel özellikler de var. Örneğin Predator'ın baz versiyonunda sadece bulunduğu ülke içindeki yerel mobil numaralara sızabiliyor. Yabancı ülkelerdeki hedeflerin cihazlarına sızabilmek için ise ek olarak 3,5 milyon euro isteniyor. Ayrıca sızılan cihazlarda özellikle iOS'larda kalıcılık ve süreklilik için
2.4 milyon euro bedel isteniyor. Burada önemli bir nokta daha var. Predator ile birlikte bir casus van da satın alınabiliyor. Geçtiğimiz yıllarda Güney Kıbrıs'taki casus panel van olayını bilenler vardır. Orada tespit edilen casus van Wizpeer adında bir şirkete ait. Bu şirkette Predator'ın üreticilerine ait. İşte bu casus van için de ilave olarak 4,5 milyon euro isteniyor. Predator'ı kim üretti? İsrail menşeli gelişmiş yeteneklere sahip bir casus yazılım olan Predator, Yunanistan'da bulunan Intellexa şirketine ait. Girişte de bahsetmiştik ancak şimdi Intellexa'ya kısa da olsa bir değinelim istiyorum. Şirket bir çatı kuruluş olarak 5 İsrailli ve 1 Fransız casus yazılım şirketini bünyesinde barındırıyor. 2019'da kurulan Intellexa, İsrail'in önde gelen siber istihbarat şefi, eski askeri istihbarat teşkilatı komutanlarından olan Tal Dilyan tarafından kuruldu. Tal Dilyan'ın hikayesi karanlık. İsrail'den kaçıyor, Güney Kıbrıs'a yerleşiyor. Güney Kıbrıs'ta dinleme skandalı ve casus panelvanın yakalanması olayında soruşturma geçiriyor ve gizli bir el tarafından kaçırılıyor, Yunanistan'a yerleştiriliyor. Intellexa'yı da burada kuruyor. Predator üreten ana şirket Intellexa ama asıl aktörü soracak olursanız size Cytrox cevabını verebilirim. Bu şirket de esasında İsrailli ama ilk olarak 2017'de Makedonya'da kuruluyor. Sonra Tal Dilyan şirketi satın alıyor ve Güney Kıbrıs'a taşıyor. Şirket İsrailli oluyor. Yunanistan'da Intellexa'yı kurunca Dilyan tüm şirketleriyle birlikte Cytrox'u da Intellexa'ya taşıyor. Özetle Predator, İsrail'in önde gelen siber istihbaratçısı Dilyan ve diğer eski istihbarat şefleri tarafından kurulan Intellexa tarafından üretilip satılıyor. Hangi ülke kimi dinledi? Yunanistan başta olmak üzere Hollanda, İtalya, İspanya ve Macaristan'da çok sayıda üst düzey devlet görevlileri, iş adamları, siyasetçiler, gazeteciler ve aktivistlerin Predator'a izlendiği ortaya çıktı. Her ülkenin ilgili istihbarat servisinin söz konusu dinleme faaliyetlerini ülke sınırları içerisinde yürüttüğü belirtiliyor. Ortaya çıkan skandallar devletin kendi vatandaşını siyasi gerekçelerle dinlediğini gösteriyor. Avrupa Parlamentosu ve ilgili ülkelerdeki kamuoyu baskısı sonucu İspanya ve Yunanistan'ın istihbarat servislerinin başkanları istifa etti. Predator ve Cytrox şirketi geçtiğimiz aylarda Google ve Meta'nın raporlarında da konu olmuştu. Google, İtalya başta olmak üzere çok sayıda devletin Predator ile Android kullanıcıları hedef aldığını tespit etmişti. Meta ise Facebook ve Instagram'da 300'den fazla sahte hesabın Cytrox şirketiyle ilişkisi olduğunu tespit etmişti. Yunanistan özelinde hükümetin bilgisi dahilinde tüm dinlemelerin gerçekleştirildiği söyleniyor. Mitsotakis skandallar ifşa olunca özür dilemişti ve bu faaliyetlerden haberdar olduğunu ancak siyasetçilerin ve gazetecilerin dinlenmesi olayından haberdar olmadığını da dile getirmişti. Παρότι όλα έγιναν νόμιμα, η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών υποτίμησε την πολιτική διάσταση της συγκεκριμένης ενέργειας. Ήταν τυπικά επαρκής, όμως πολιτικά μη αποδεκτή. Δεν θα έπρεπε να έχει συμβεί. Ήταν όμως λάθος. Δεν το γνώριζα και προφανώς δεν θα το επέτρεπα ποτέ. Son olarak Genelkurmay Başkanı'nın da dinlenmesi ülkede sarsıcı etkiler ortaya çıkardı. PEGA Komitesi raporları ne anlatıyor? PEGA raporları casus yazılımlarla dinleme ve gözetleme olaylarını titizlikle incelemiş ve neredeyse Avrupa'da her ülkenin bir şekilde Pegasus veya Predator gibi casus yazılımlara maruz kaldığını ortaya koymuş. Raporlarda ayrıca Avrupa Parlamentosu'nun Europol işbirliğiyle yasa dışı dinlemeleri ve casus yazılımlarla masum kişilerin hedef alınması olaylarını detaylı olarak incelemeleri gerektiği vurgusu var. Bu çok önemli ancak henüz bir gelişme olmadı. Casus yazılım skandallarına karışan devletlere dair değerlendirme yapan raporlarda Avrupa'nın günümüzde küresel casus yazılım ihracatında merkez olduğu gerçeğine dikkat çekiliyor. Bu merkezde gelişen ve büyüyen bir siber güç olarak İsrail ve onun unicornu olan NSO'dan da raporlarda bahsediliyor ve NSO gibi şirketler bir tehdit olarak görülüyor. Aynı şekilde diğer İsrail şirketler de Avrupa'daki bu hareketliliği ve finansal gücü kullanmış ve daha ötesinde Yunanistan, İtalya, Fransa gibi Avrupalı devletlerde casus yazılım sektörüne derinlemesine giriş yapmışlar. Avrupa Parlamentosu'nun ve diğer devletlerin, organizasyonların, şirketlerin yaptığı çalışmalarda Avrupa'nın büyük bölümünün siber casusluk skandallarına karıştığı ve tüm devletlerin bu konuda gereken adımları atmaları gerektiğine değiniliyor. İspanya'da eski bakanların ve siyasetçilerin, Fransa'da Macron ve kabinesinden 14 kişinin dinlenmesi ve Yunanistan'da muhalif lider Androulakis,
eski bakanlar, eski milletvekilleri ve pek çok gazeteci dahil 30'dan fazla vatandaşın dinlenmesi gibi olaylar raporlarda ülkelerin ve Avrupa'nın güvenliği için son derece tehlikeli olarak görülüyor. Bu noktada Avrupa Parlamentosu bu olaylarda adı geçen devletlerin iç soruşturmaları derinleştirmelerini tavsiye ediyor. Ayrıca özellikle İsrail menşeli şirketlere ev sahipliği yapan ülkelere de uyarılarda bulunuyor. Bu durum İsrail ile Avrupalı devletlerin ilişkisini de oldukça kötü etkiliyor. Bu konuda bazı ülkelerin konumu, iç politikaları ve yasaları gereği diğer Avrupa Birliği ülkelerine göre sorumlu olduğu ve inceleme altında oldukları da belirtiliyor. Hangi ülkeler mercek altında? Raporda diğer dikkat çeken nokta, Bulgaristan ve Güney Kıbrıs gibi ülkelerin İsrailli veya diğer ülke menşeli şirketler tarafından neden bu kadar çok tercih edildiğine dair bir tartışma yapılmasına yönelik getirilen öneridir. Bilindiği üzere AB üyesi olan Bulgaristan ve Güney Kıbrıs özellikle İsrail menşeli siber casusluk şirketleri için Avrupa'ya açılan bir kapıdır. İsrail'de onaylanmayan casus yazılım satışlarının bu gibi ülkelerde yer alan alt şirketler üzerinden yapıldığını biz biliyoruz. Güney Kıbrıs, İsrail siber casusluğunun Avrupa'ya açılan bir kapısı. Ülkede sadece İsrail menşeli 20'den fazla casus yazılım şirketi var. Bu noktada NSO şirketi öne çıkıyor. Ahtapot gibi yayılmış adeta. NSO'nun İsrail dışında 8 ülkede alt şirketi var. 2019 yılında Novalpina Capital adlı sermaye şirketine satıldı. Çok karanlık bir şirket profili var. Bu kadar skandallara rağmen hala dünyanın siber casusluk endüstrisinin NSO ve birkaç İsrailli şirket domine ediyor. His name is Edward Snowden. Edward Snowden. Edward Snowden is Edward Snowden, we found. Bundan yaklaşık 10 yıl önce dünya basınında ne konuştuğunu hatırlıyor musunuz? Edward Snowden isimli biri çıkmış ve ABD'nin dönemin Almanya Başbakanı Merkel'i dinlediğini söylemişti.